Ой, прыпаўзла. О, Галя, такі мароз, такі мароз, а калі бяжыш, дык і жарка, во, аж капля во застыла. Бегла гэтак, а не паддувала тебе, сраку там не змарозіла? Не, я наделася, Галя. Ой, сёння, пэўна, трыццатка ўся была ночы. Я глядзела, Страшила. Галя, было 28. А у мяне самы лепшы градуснік — это мой нос. Ой, я як на улицу выскочу, да, конечно, и цячэ во. А я пад коўдрай лежала, ўжо нос замёрз, у 4 раніцы устала, каб пліту пацепліць. Бо ўжо ж думала, куды ж далей, як вылезці з-пад коўдры гэткай І я, халадзіны. Галя, два разы подкидаю, да подкидаю у гэту грубку. Хата старая, вон, ай-яй-яй, беда, халадзіна, не натопішся. Два разы ж і так цеплю. Дзе ж каб брыкету хватило, не, ой, як даўна гэткай зімы А не ці было. чула ты, Галя, гэту навіну? Ну. Нешта ўсе пра гэтага Эйнштейна. Ён жа вучоны, што яны лязгаюць і лязгаюць, га? Якога Эйнштейна? Ай, дурань ты, не Эйнштейна, а Эпштейна. Я тоже А чула. хто і такі быў? Рассказывал Ці мне. мусіць касіў? Не, Пад, что косил? ну, гэты, другі пад Эйнштейна. Не, гэта мне ўнук расказваў. Гэта зараз усюды пра гэта пішуць. Мой же ж разумны той цішнік, той, што ў Еўропе званіў, казаў, усюды пішуць. Слухай, табе скажу, быў гэты Эпштейн, і ён там на востраве зрабіў нейкі дом публічны, дзе былі только малыя гэтыя дзеўкі і рабяты, і ўжо ўсе ж знаменітасці туды ездзілі, і цяперака ўжо гэтага Эпштейна после у тюрму пасадзілі і там яго прыбралі, казалі, самагубства, але не, пэўна, прыбралі, бо, знаеш, там усе знаменітасці былі, там ака выйшлі цяперака гэтыя матэрыялы, дык там і Трамп быў. А ці бацьку позвалі, га? Бацьку ніхто не, пра бацьку я не чытала, знаю, Жырыноўскі там упамінаўся, Пуцін. Во, а Во. бацьку чаму не позвалі на той остров? Ай-яй-яй, ён бы, Галя, на трактор сеў. Да як паехаў, Галя. А девок бы як насадзіў, дык на ўсё б хватило. У яго глянь сколькі. І арбузы тыя збіраюць, і бульбу капаюць. Ну, Адні міски гэтыя, і на балах карагодзіць на гэтых балах у дзевак. белых платьях. Дык на хулера нашаму той Эпштейн? Ён і дома можа сабе зрабіць Так гэты у нас же бардэль. нема острова, га? Ён і так, глядзі, бабы не мае, жонка развёўся, даже, мусіць, і не развёўся, пры жывой Глянь. Галю не карагодзіць сваіх маладзёнак. Глянь, гэтых не усіх. позвали, Дык ай-яй-яй. от перабіла ты, не позвали, не позвали. Дык слухай, казалі ж ужо гэтых Пуцін рабят гэтых пастаўляў дзевак гэтых маладых з Краснодару, может, з Красноярску, вот не помню, туды. Дык у Жырыноўскі там, ай, усе, там усе гэтыя, Маск гэты, усе там, ака. І, а ўжо ж сама на больше, дык Трамп там быў, пэўна, больш за ўсіх гэтых дзевак любіў. А яшчэ я вот, слухай, не поняла, мусіць, Меланія ягоная была жа жонкай У гэтага. дзеўках. Не, Эпштейна у гэтага жонкай была. А тады, як у турму А. пасадзілі, дык яна вон, слухай, во да Трампа перайшла. Глянь, як вымпел як гэты. усё запутано. Ну, так расказаў унук, цікава, ай, много чаго казаў. Вот надо будет бабам расказаць, як от тада ў талаўкі А бабы пойдзем. там ці былі? Якія? Не, на хулі, там же ж гэтыя мужики, мусіць, только там ака былі. Я ж баба, талаўка ж, вы калі цяпер прыедзе такім О, марозам? можа, Галя, выйдзем на двор. Снег почистить. Снег почистим. Надо снег почистить. Ай, спина болит уже. Где ж ты почистишь? Гэтак наверце, каждый день вернить. Я уже сил не маю. Не маю, гэтак казалі, каб хай бы ж мне, хай бы председателька, кого-нибудь, мы ж старые, пенсионер, ты ж ветеран труда, хай бы кого позвала, трактор, каб нам почистили. Никто ж не заўважае во старых, ну. Ай. А я бачыла, Галя, такую лопату. Такі цянеш, а там нешта круціцца, і снег вылетае. О, Дзе такая ёсць по лапата? телевизору Хаця показывали. По телевизору табе много чаго пакажуць. Дзе ж ты Каб ведаць, дзе купіць, каб А дзе ты дакупішся? З папытацца пенсійцы ў сваей. каго. Хіба што скінуцца ўсей вёскай да адну на ўсіх купіць лапату, сабраць грошы. О, А, пачысці лепей для аўталаўкі, а то стане пасярод дарогі, тады ўсе сігналюць. Дык стане такі нашы. Гэтыя грошы дастанеш, развернеш, тады ад'язджае, завернеш. О, як! Яна зараз мусіць і не заводзіцца, старая машына яшчэ Савецкага Саюзу. Дзе ж яна заводзіцца? Дзе ж такім марозам? Вот і не едуць да нас. Газончык. Я уже думаю, ни хлеба, ни молока, ничего нема. Уже скоро сголодаемся. Блинов только напеку, во, ещё Яйца жару. ёсць, одно, два яечкі ў Не, дзень. мои зацяли, не несутся. Не. Нічога. Давай телевизор поглядим, а то уже давно не глядела. Может, про того Эйнштейна тебе по телевизору расскажут. О, А глянь, Алифер бацьку не расскажет по позвали, телевизору. га? Ну. О, сейчас. А гэта вот, этот божеский канаспас нейкі, хто там кажа, глядзі, На гэты Крывічыне. Гундяй мусіць там гэты такі выступае. Во, Галя, ён ці быў на тым востраве? Все не пэўна ж быў, усіх жа ж гэтых усіх звалі, можа, яшчэ пра яго яшчэ не казаў, ну надо запытацца, пэўна ж быў. Ён таксама, глядзі, знаменітасць уся, усе ж там гэтыя, хто пры грашах былі. Давай. О, як любяць усіх маладых. А хто ж маладых не любіць? Ты глядзі, як якое кацянё ці шчанё, да, конечно, усе любяць, а старую тую суку. Хто цябе старую любіць? Каму ты нахрен надо, старая? Я і не хочу, каб мяне любілі. Жыву, да і ўсё, у сваёй хатачцы, во. Добра, дай его слухай, што там кажуць. І, можа, што пра гэтых Эпштейнаў раскажуць? Не, гэтых пра сатаністаў кажуць ён. Так это, можа, сатаністы? Подожди, дай Глянь, паслухаю. Можа, гэтыя, што к Эпштейну ездзілі, сатаністы? Дай паслухаю добра. Не гэтыя, мусіць. Ну, подожди. Да, конечно, необходимо быть профессиональным воином, воину нашему. Они есть таковые. Нужно иметь все более и более совершенное оружие. Оно есть, оно совершенствуется. Ну что можно сделать против сатаниста Зеленского, сатаниста-террориста Буданова, сатаниста Порошенко, почти всех президентов украинских сатанистов, начиная с первого, так сказать, президента? Владыка Инофан подтвердит, он там служил много лет. В тюрьме сколько лет просидел. Не, гэта ён Зяленскага кажуць. І ўсе прэзідэнты, што ў краіне былі, ўсе сатаністы, кажуць. Воля. Сатаністы, тэрарысты, Галя. Ну, А чаго ж яны трымаюць там гэтага Янукович. Януковича? Ну, калі ж ён Батоны залатыя адабралі, а трымаюць. Ну, казалі ж, ну, вот, а кажуць, што сатаністы. Ну, хулеры ж вы сатаністы. Таму што самі, пэўна, гэткія там і берут да сябе гэтых сатаністаў. Кажуць, во, оружие у нас ёсць, самое современное, будем уничтожать. Дык што, ён не сатана тады? Ну, глядзіце, што кажуць, зараза якая. Напишите вы нам, что вы думаете? Ну, што кажуць, во, ён што, Гундяй, сатаніст, не сатаніст? Напишите вы нам, калі ласка. А во яшчэ, глядзі, яшчэ нешта кажуць. Значит, употребление гнилых, гадких слов – это яркое свидетельство духовного и нравственного неблагополучия человека. Начинает в вашем присутствии кто-то материться, сказать: «Слушай, ты духовно нездоров. Ты либо к батюшке пойди, либо к психиатру. Почему ты употребляешь эти слова? У тебя что, ограниченный настолько лексикон и твой словарный запас, что ты мысль свою не можешь выразить?» А ведь действительно так. Иногда матюгается чуть ли не в каждом предложении. Это беда наша национальная. Нету этого нигде, ни в одном народе. Во, ўжо кажуць, каб зловы благія не казалі, што словы — гэта вялікі грэх. Ужо Во. ўсё. А ты сварышся. Добра я, подожди, Ниночка, добра я. А Азаронак што равець? Ці чула, я крычаў? Азаронак. І сука, і гніда, і паскуда. Дык вот, слухай, хай паслухаюць Пачвара. тады. Усяк. Дык вот, а гэтый Гундяй кажа, што психиатрическую до психиатра надо. О, О, и ты сваришься тоже. Такая червоная становишься. Я Тебе тоже до психиатра. психиатру. Я табе, знаеш, Доехать только. Мне да того заронку далёка яшчэ, я так, як да Парыжу ракам, голай сракай. Ты глядзі, вон, як ён равецца, так я ж табе дома кажу, у сваей его вёсцы, у сваёй хаце, а ён па ўсяму телевидению равець гэткія словы. Яму дык точно да психиатра надо. І гэта мы, і Салаўёва недавно чула, тоже нешта пра гаўно казаў, і тоже надо да психиатра. Во. Это Симоняниха, глядзі, раўла, раўла, дык вот і пакараў боженька, сядзіць вон лысая, хворая, а мужика і на той свет. О, тут боженька пакараў, я згодная. Подожди, его нашего уключу, во. Не, гэта яшчэ не БТ, гэта яшчэ расейская. Цырк нейкі. Глядзі, хто там на каню на гэтым скочыць, глядзі, во. Глянь, Галя, можа, гэта Газманаў. Не вижу свае вочы, гэтыя очки яшчэ за. А не Газманаў, гэта обезьяна у цырку. Глянь, я думала, Газманаў. А, На коне яшчэ, мусіць, ён не скакаў, толькі спяваў. Ай, разницы нема, ці Газманаў, ці обезьяна. Мусіць, боится, уже тоже старый. Одно ровное, что обезьяна, что Газманаў. Ай, смеховато. Лепей его наши. Ай, нешта замерз, можа, і пульт той не включаецца, тое БТ, ОНТ. Во, ОНТ, во, во, бацька. Паглядзі, як пахудзеў. Аж піджачок во ўжо вісіць той, што раней. Паглядзі, як Я не схудзеў. бачу, што ён пахудзеў. Пахудзеў, пахудзеў. Казаў, ну, што коліць гэтыя уколы амерыканскія. Дык во як пахудзеў, відацца ўжо, паглядзі. Раней же ж вон рукі не мог прыціснуць, гэтак во стаялі, а цяпер глядзі, во, пахудзеў. Заплаціў дорага ён за гэтыя уколы амерыканскія. Помніш, як Геннад прыязджаў да яго? Казаў, надо яму. Дык вот глядзі, сколько прайшло. Дык відацца, пахудзеў он на уколах. Та й што кажуць, можа, і кажуць, Што быў прыгожы, што зараз прыгожы. Сціхні. У нас нет огромного количества редкоземельных металлов, материалов и так далее, за что сегодня идет борьба. У нас нет того объема природного газа и нефти, за который даже крупные страны, лидеры, как Соединенные Штаты Америки, вы знаете, как Дональд к этому относится. Тоже от малого к великому. Если кто-то не соглашается, приехали, в вертолет схватили, вывезли президента страны. За всем этим стоит ресурс, природные ископаемые. И прежде всего нефть. У нас этого нет. А во пра Мадура, пра гэтага кажуць. О, Галя. Кажуць, што тога скралі, таму што нефть была, а яго не скрадуць, таму што нефці няма. А ён, Галя, казаў, што плохо шукаеце. Я чувствую, что нефть это есть у Беларуси. Цяпер не будуць шукаць, на хулера цяпер яму нефть, тады украдуць, як Мадуру. Не казаў цяпер вот, цяпер не будзе шукаць. Казаў, у нас нічога нету, дык ні хулера не надо мяне красці. А соль? А что соль? И грэчка, ну. Гречки немного, але А соли много. Во яшчэ нешта можа щас. Я паслухаю, што кажуць. Вот вы, Оля, и другие молодые девушки, особенно да и женщины в целом, вы же так хотите быть красивыми. Вы всякую заразу на лицо, еще куда-то в тело медом обмазываетесь, если кто-то в парилку идет и так далее. Я же это понимаю, знаю. Самый лучший мед для красоты – это лопата в руки и чистить снег. Поверьте, это самое лучшее средство. Во кажуць бабам. О, бачу, у мяне, ай-яй-яй, ай, кажуць, вот что кажуць, кажуць, медом надо, каб не мазаліся, не надо медом мазаться. Усё, Ой, а я не органы. мажусь, Галя. Ці Я мажешь, ем. ці мажешь ты органы А свои мне все медом? дети кажут, на что это столько меду есть, вся злипнется. Во, Не уже сколько годов еще не злиплася. Нигде ничего. Дык каб ты мазалася, дык можа пазліплася тады. А як не мажешся, Так а на что продукты переводить? Правду Ну. батька кажа. Чай попить, дзе ты тут, коли хвареешь. дзе ты тут ужо гэтак разгонішся, каб мазацца тым мёдам? Тут каб было хоць лыжку да чаю, як захварэеш. Кажуць, але ж А сколько того ты меда надо на такие места ты? Ложки хватит. Ложку Ай, туды, смехавата. ложку Дык туды. ён же ж кажа, што не надо мазацца мёдам, нейкімі крэмамі гэтымі. Бярыце лапату, ідзіце вон у панадворак і снег чысціць. Во Сама правда, лепей. во Красивая правда, и будешь пойду тады. чистить. Будешь И красивая. помолодею. Конечно ж, дешевей. Где ж грошы браць? Як у тебя пенсии не хватит, крем купить, дык на хулер, кажуць, як ён казаў, не надо, хай будет холодно ў кватэрах, не надо более градусаў. Цяпер во кажуць, не надо крем, идите снег чистить. Конечно, як нема за якіх хер купить, дык пэўна, що нема, не надо. Ай, меду баночку купишь. Слухай, дык вот Не кажуць, прибедняйся. иди. Ну так баночку ж, что баночку? Баночку куплю, каб з'есць, я ўжо сраку Ну. буду мазать я. Пойдем гэта. Калі поможем, так и помажешь. Я б так помазала. Хочешь, Нингочка, красивой быть? Давай, слухай, мы давно с тобой флешмобы не снимали. Давай А мы. я ой, бачу по телевизоре нейкія бабы 20 градусов, а яны все з И лопатами. я видела. Усё з лопатами и кажуць, смотри, наш президент, як мы тебе Ой. слухаемся. Давай мы флешмоб здымем, як гэныя бабы дурные. Давай пойдем здымем флешмоб, а вы нам напишите, калі ласка, ці красивый наш флешмоб и ці понравился вам. Типа молодели І мы. ці памаладзелі мы, і лайки ставце, калі падабаецца. Мы вельмі любім, як вы нам лайки ставіце. А мы ему тоже пошлем, Галя. Ну, а то И пока председательке И пошлем, усім как ты пошлем, показала. і представьте, пойдем же сраки морозить у 20 градусов, 28. Нам обязательно за гэта надо лайк. Обязательно. А тады помажем. Потому что нельзя, потому что нельзя, потому что нельзя быть на свете красивой такой. Потому что нельзя, потому что нельзя.